Dios le dice, yo soy el pan que sostiene a mi pueblo. Yo soy el pan que sostiene al sumo sacerdote, al sacerdote, al levita y a cada uno de mis ministerios. Dios es el único que puede sostener sus ministerios. Así como Aarón creó y formó este becerro de oro, de esta manera, todo sumo sacerdote que se aleja de Dios puede formar y crear un ídolo y presentárselo al pueblo. Cuando Dios nos habla de ídolos, Dios nos habla de todo aquello. Cuando Dios nos habla de ídolos, Dios nos habla de todo aquello que aleja el corazón del hombre de Dios. No tan solo tiene que ser un becerro como este que preparó Aarón. Pueden ser fiestas paganas de las cuales le ofrece el mundo al hombre. Pueden ser objetos o cosas en las cuales el hombre pone su corazón. Pueden ser días festivos, los cuales no tienen nada que ver con Dios. El hombre puede adorar cualquier cosa. Aarón puso su mirada en el pueblo y luego Satanás lo engañó. ¿De qué manera? Al Aarón poner su vista en el pueblo, Satanás le mostró a su vista la emoción que tuvo el pueblo cuando vio el becerro de oro. El pueblo se puso contento. El pueblo dijo en su corazón, tenemos un Dios al cual podemos adorar. Aarón sabía que ese no fue el Dios, o que ese no era el Dios, quise decir, que lo sacó de la tierra de Egipto. Después todos celebraron con abundante comida y bebida. Después todos celebraron con abundante comida y bebida y se entregaron a diversiones paganas. Aquí podemos ver. Para estos tiempos de apostasía, este espíritu